Ntcheu pano pakhale chipatala chabwino, ndiye kuti mankhwala padzunje sasowa. Tifuna tikonze zimenezi chifukwa nkhani ya zaumoyo yofunika kwambiri, ndipo nkhani ikavuta ya zaumoyo, amene amazunzika kwambiri ndi azimayi ndi ana. Tifuna titumikire azimayi onse. Tifuna tionetsetse kuti vana vathu akukula bwino, akukula wathanzi. Stunting amanena ngati kupirimidzira kumeneku, kumalawi kuno ikadali patali kwambiri. Ndiye kuti munthu ngati sakula bwino, amati mmera mpoyamba, ngati sakula bwino ndiye kuti ndi mmaganizo momwe sizikhalanso bwino ayi. Too much stunted thinking kumalawi kuno chifukwa cha mmenenso takulira ndi kulererana mopanda pake. Tifuna zimenezo zithe. Ndiye kuti tateromo talowa kale ku nkhani ya maphunziro. Tere pakhuza pano ndi madera ena wonse, sikuntcheu kokha koma Malawi yonse, tiyika bajeti ya paderadera kuti vana asangoyamba primary ayi, koma ayambire sukulu ija ya early child development ya mkaka ija, kapena amatero kuti ya mkaka, ayambire kumene kuja, chifukwa mmera mpoyamba anthuni. Tikayamba pamenepa nkuyika chuma chambiri, osatinso anthu ophunzitsa kumeneko wongodzipereka chabe, wopanda ndalama yomwe, chifukwa choti wangokhala ni mtima kukhudzidwa, iyayi. Tisamalire aliyense. Mphunzitsi ngakhale wati ana ting'onoting'onoto ndi mphunzitsi woyenera kuti alipidwe bwino, asamalidwe bwino. Aphunzitsi, tanimverani paliponse pamene muli. Monga ngati ena vanena kuti boma la Ntcheu limangogwiritsidwa ntchito kuti masankho ayende umu kapena ayende uku, aphunzitsi ambiri amangogwiritsidwa ntchito kuti masankho athandizire ayende uku kapena ayende uku, koma amazunzika aphunzitsi monga lazunzikira boma la Ntcheu. Tiye tionetsetse ulendo umenewo kuti tonse tili ni chidwi chakuti tithandize vana vathu. Ife tifuna tiwasamalire bwino, osati pokhapokha tuyandikira nthawi ya chisankho nkumawayitanitsa kuti ati kukonzerani zinthu zanu, pamene takanika kukonza zinthu zomwezo zaka 4 ni half, iyayi. Tikatero tikuganizira bwino tsogolo la ana wathu. Ma secondary school onse amene alipo kuno, kuyambira pa Ntcheu paja, apa pamadzanja, ngakhale ma CDSS amene alipo, kama community day secondary school monga kuja kwa Njolomoni, amene akhale amati conventional secondary schools. Ntcheu yonse ino tionetsetse kuti takonza maphunziro, vana asavutike kupeza maphunziro apamwamba. Chifukwa cha chimenecho ndifuna mudziwe kuti zitheka bwanji tilimbikitse ulimi. Mwina wena akadati ankadatchula koyambirira m'malo motchula za misewu, kapena m'malo motchula za zipatala, kapena m'malo motchula za maphunziro, tikadayambira ulimi, chifukwa anthu ankhaninkhani ngakhale achinyamatawa ndi alimi. Azimayi ambiri ndi amene akuchita ulimi, koma ulimi umene taulekelera kuti ulowe pansiwu ndi ulimi wakuti ukhoza kupatsa ntchito anthu ochulukitsa. Timatero kuti mwina pa anthu 70 pa 100, anthu 70 pa 100 ni alimi ku Malawi, ndiye kuti mamiliyoni ambirimbiri ndi alimi, koma amangolima wenawo miyezi 3, nthawi yene yonse ya chaka palibe chimene akupindula. Ndiye kuti kuno tilimbikitse ulimi, osati wongodikira mvula yakumwambayi ayi, tilimbikitsenso ulimi wamthirira. Koma kuno kuntcheu makamaka, mumve ichi, monga tichitire dziko lonse la Malawi, titsitsa mtengo wa fetereza ndi zipangizo zoti muzilimira kwa aliyense. Tsono kunotu nkodala, timalima chimanga, timalima mbatata, timalima kanyezi, timalimanso kabichi, timalima ngakhale mango ankhaninkhani, zipatso zosiyanasiyana zimangoonongeka. Tomato uja amangoonongeka. Mukayenda mu msewu tsiku la msika ngati la lero, pali zulu ponse paja mupeza tomato, kama timati nthawi zina wankhaninkhani, koma zinthu zimenezi nzoti zimakhala masiku 2 3 zionongeka. Ife tifuna tikhale ndi ma cold room. Tifuna tikhale ndi ma warehouse. Tifuna tikonze zakuti chisaonongeke china chilichonse cha zimene mumalima zija, koma tifuna tikuthandizireninso kuti zolimazo zizichulukana kwambiri, mbatata zimene zija zichuluke mmasitolo athu onse kuMalawi kuno. Tikhoza umayika zinthu zimenezi kusiyana umayitanisa zinthu za ku South Africa, ku Joni, kuti ndiye zizikhala mmasitolo athu m'mizinda yathu. Zikhale zinthu za ife kuno anu ake. Ndiye tipangana bwino, tidzatenga alimi ena mwa inu kuwapititsa ku Joni kuti akaone kuti amatani machidwe ake, kuti zinthu zawo zizidzadza mmasitolo mwathumu. Ife tizidzadza zinthu zathuzo mmasitolo mwathu momwemu. Koma tiphunzira, tipita ku Kenya, ena inu mupita konso, kuti tikayika ma cooperative akhale mwa mtundu wanji akuti atithandizire ulimi wathu, tizipeza zipangizo zokwanira, komanso tizikhala ndi mbewu zimene zipindulira Malawi. Sipadzawonongeka china chilichonse. Zonse zowola tizidzagulabe, chifukwa china chimene tikhazikitse kuno kuNtcheu, tikhazikitsenso nkhani ya factory ya fetereza, kuti wenanso adzalembedwe ntchito, komanso chilichonse chowonongeka tisataye, tidzagula ni zowola zomwezo. Chifukwa ndapitapo pena, ndakaona factory yokoza fetereza kugwiritsa ntchito zinyalala ndi zinthu zowola ndi zinthu zotayika. Zonsezo sitidzalola. We will create wealth. Even amati kuchokera ku waste. So mchingerezi chabe nankambakocho, from waste to wealth, chifukwa palibe chimene chingatayike kuno. Timataya zinthu zambiri chaka ndi chaka, ngakhale zipatso zimenezi zimaonongeka chifukwa chosoweka mafactory ngati ameneyo. Tidali nawo tukale, koma nakano kamba zakalekale, chifukwa mafactory enawo adalipo woti timakonza kuno majuice, timakonza kuno zonse zija timachita. Tiye tikonze bwino dziko lathu, tipezanso zintchito za achinyamatawa kupyolera zimenezi. Gawo lachinayi, kuno kuNtcheu kafukufuku akutiuza kuti kuli miyala yabwino, miyala ya mtengo wapatali pansi pa nthaka apa mapiri monsemu. Koma wanthu zimene wachita, akadziwa nkhani ngati imeneyi, amangouzana okhaokha monga mmene alili, ndiye nkumangotumana, inu kakachitani zakuti pakuti, inu kakachitani zakuti pakuti, dziko losadziwa. Anu ake kuno umangokhala amphawi wosadziwa kuti tichite chiyani, chifukwa akudyerani masuku pamutu. Ife tionetsetsa kuti malamulo amene aziyendetsa za mining ndi ma minerals akuno, rare earth zimene ziliko kuno, zikhale zakuti zizithandiza Amalawi. Ngakhale theka la phindu limene anthu angapeze pa migodi ya mtundu umeneyo zizithandiza local communities, ndiye kuti titukuka tonse limodzi. Anthu alemere, osati kungolemeretsa anthu ena wakunja. Makampani obwera kuno tiziona kuti athandizike ndi makampani akuMalawi konkuno. Malawi Development Corporation, timatchula MDC. Ife takonzeka kubweretsa bungwe ngati lomweli, likhale ngati umbrella yoyang'anira makampani amene Amalawi mogwirizana ndi aboma, ngakhale wenawo za private, amati ka PPP kaya. Tikonza zimenezi. Si nkhani ya migodi yokhayo, ni nkhani yokhudzana ndi ntchito za magetsi ndi zoterozo. Kuno kuNtcheu ndife odala kwambiri, tili mphepete mwa Mozambiki. China chimene tilimbikitse ndi security, chitetezo. Tifuna kuti timange border post yapamwamba zedi pa Biriwiri paja. Tionetsetse kuti security ndi apolisi, ma police post akhale abwino, komanso okhala ndi zipangizo zabwino. Komanso ngakhale kwathu kuno tiyike barracks, chifukwa kuno kokha kulibe barracks. Kwina ziliko, kwina ziliko, kwina ziliko, koma barracks kuno kukadalibe. Tiyika zimenezo kunoku kuti nonse kuno muzigona timalizi mumtendere, chifukwa ndi tawuni yofunikira koposa, makamakanso ni chitukuko chachikulu chimene chizichitika tikayamba mwakathithi za mining zimenezi, chifukwa. Kukakhala insecure, kukakhala kuti kulibe chitetezo, sizigwira bwino ntchito, anthu azipitirira kuba chuma chanu, inu nkukhalabe amphawi nthawi zonse. Nikukamba izi kuti tonse titani? Titukukire pamodzi. Mwamvetsa pamenepo yani? Tsono nkhani zimenezi, kati ukamba nkhani ya misewu, kati ukamba nkhani ya masukulu, kati ukamba nkhani ya za umoyo ndi zipatala, kati ukamba nkhani zokhudzana ndi migodi, kati ukamba nkhani yokhudzana ndi chitetezo kuno kuNtcheu, monga dziko lonse la Malawi, tionetsetse kuti tonse tili pabwino ndipo titukukira limodzi, ndipo ndife Amalawi weniweni akuti tikhoza kumanyadira kuti nkati kwathu nkuNtcheu, ndiye kuti kwathu nkuMalawi. Chimodzimodzi mmene anthu zimakhalira kuno kwaNgoni Maseko, anthu ambiri amayendanso ku Joni. Tiwaonetsetsenso kuti anthu amenewa akuyenda bwino, momasuka, motetezedwa, kuti kwina Amalawi asamanyozedwe nkutengedwa kusonga uku ngati kuti ni anthu achabechabe. Iyayi, Amalawi ndi ofunikira kwambiri. Tsono inu ngati Angoni, nimadziwa ine chifukwa tsiku lina lake nditakhala pa msangano ndidakapereka ng'ombe kwa Inkosi ya Makosi Maseko the Fifth. Koma muona kuti ulimi wa ng'ombe kuno datayirira, madibi kukadalibe. Tsono tikhala bwanji ife ngati Angoni? Zimenezi tiyike m'malo mwake, zibwerere m'malo mwake, kuti zinthu zikhale bwino, kuti tikhoza akumayika pakhala zinthu zimene tikudziwa kuti zosamalidwa. Ine nsakuletseni nthawi, nthawi yapita kale, tinabwerapo mochedwa, tamva madandaulo wonse, ngakhale wa youth anadandaula kuti pepani tabwera mochedwa, koma tifuna kuti zonse zikhale zinthu zotithandiza. Zikhale zinthu zotithandiza kuno kuNtcheu pa nkhani ya zaulimi zija, irrigation ndi madzi akumwa. ABalaka West amadandaula, ngakhale tawuni yonse ya Balaka ndi mmene mujananena za tawuni ya Ntcheu. Tifuna tichite rehabilitate Mpira Dam. Tayilekelera kufika paja pakuti anthu akuzunzika. Nimakumbukira chaka china Sidik Mia atakhala nduna wa Transport and Public Works, anakoza Mpira Dam, vuto jankutha. Koma mmalo moti tizichita maintain zinthu, akhalani bwana, mmalo moti tizichita maintain zinthu kuMalawi kuno, sitidziwa zimenezo ani. Wina akakupatsa shati, wosapitanso mawa kuti batani lathothoka pa shati ija, tandipatsaniso batani. Iyayi, wopemphapempha siwabwino. Zinazi tizikonza tokha Malawi. Tikapeza loan kwina kwake kuti tikonzere zinthu zoti zitithandize, tiye tizionetsetsa zinthu zimenezo zizikhala m'malo mwake, functioning 100% all the time. Tikatero ndiye kuti Amalawi atumikiridwa bwino. Vuto la madzi kuno kuNtcheu likutha chifukwa tikonza zimenezo mpaka na anthu azimwa madzi wa m'mapaipi. Maloto amenewo ndi wofunikira mudzi uliwonse, Malawi yonse, kuti tichoke kumwa madzi achithaphwi, tichoke. Pepani. Wadziwa ndiyano kuti nthawi yathu. Alright. Ayi, tikhoza kuonera magule chifukwa zokamba zonena maliza kale. Koma Ambuye akudalitseni nonse, mupite mu mtendere mu dzina la Yesu. Chakwera. Ayo.